Bang, Saya. Ojek, Ya. Saya bayar. Yuk. Come on. Teman, saya mau nanya dulu nih. Ya, Udah PCR? PCR? Iya. Belum. Kalau vaksin udah. Nih, vaksin pertama kali. Pertama kalinya vaksin. Tuh. Adapun vaksin yang keduanya, nih. Vaksin yang ketiganya, maaf, di pantat. Eh, udah. Bukan muhrim. Kalau hilap mah nggak apa-apa. Atau enggak. Eh, nggak Kalau begini apa-apa. tuh, Bang, kalau abang emang bener udah vaksin Vaksin, berkali-kali, iya. Coba tangan kanan abang taruh di ketek kiri. Nah, sekarang cium ke tempat hidung abang. Nah, Bau nggak? Tidak. Wah, bener udah positif dah. Nggak bau, nggak bau. Iya, enggak dah, gua gadah. Enggak. Lah, kagak bau sih ogah. Positif kalau yang kagak bau, Bang, enggak ada rasa. Ah, kalau saya kali nggak ada rasa, kalau abang ada rasa kali. Enggak. Enggak jadi, Bang, enggak jadi, Bang. Enggak. Jadi nggak jadi nih. Enggak, biarin dah. Mendingan saya kagak punya duit daripada saya positif. Ya. Ngojek sih pakai bertingkah banget. Pakai vaksin, pakai PCR, pakai VCD, PCO. Hah, apa itu? Dari gara-gara 20.000 kena imbas lu, bisa diisolasi gua. Ini kalau isolasinya kecil, kalau dalam model lakban, hah, kagak bisa napas gua. Anterin gua, Bang, Man, kali Malang sama saudara gua. Gua amat ah. Kali yang lurus aja kagak Malang aja susah, apalagi kali Malang. Gimana sih lu kalau ngomong? Lah, gua bayar, Bang. Gua tahu, cuman masalahnya lu tahu jalannya. Lah, gua tahu yang tempat saudara gua, masuk gua kagak tahu. Oh gitu, bukan apa. Kalau gua nganterin lu jauh nggak? Ya jauh ya. Deket mah. Yang namanya naik motor mah yang kagak jauh deket, Bang. Kan bukan gitu, Bang. HP saya lobet, nggak bisa buat BPJS. GPS. BPJS emang sakit. Ini sakit, HP gua kagak ada pulsanya. Bentar kan gua tahu. Tapi kita kasih tahu tunjukin jalannya ya, Iya. mana kiri apa ke kanan gitu ya. Ayo lah kalau gitu. Tapi lu ngomong-ngomong udah PCR? PCR mah kagak penting, Bang. Yang penting vaksin. Oh udah. Nih lu lihat. Tuh. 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 Oh iya. Tuh. Lalu lu berkali-kali tuh. Lah iya, gua udah bebas. Udah boleh jadi ya? Lah boleh, sehat gua mah. Mau kagak? Dulu. Tadi yang sehat aja positif, gimana kali yang kayak begini? Jadi kagak ini? Tapi bener ya? Lah ya bener. Ya tuh lagi. Nih, Lah buat apaan ini satu cukup? Gua yang make, lu yang bawa, kan gua yang boncengin lu. Gimana? Mau gimana gua megangnya stang kalau kagak ini? Ya. Apa? Enggak. Ya Allah, lindungilah hambamu dari segala positif ya Allah. Dulu. Dulu. Turun. Lu naik ini aja nih. Lah orangnya mana? Lagi diisolasi. Lama. Udah 3 hari. Ya kan kagak ada orangnya, bagaimana gua naiknya? Udah malu aja. Lah emang apa sih? Orang mah takut banget. Lu siapa yang mau diisolasi? Lu lagi. Berangkat. Jangan-jangan. Kanan. Bener nih. Kayaknya kiri dah. Ah, gimana sih lu? Kanan apa kiri nih? Udah kiri dah. Gimana kalau gua milih inisiatif kanan aja? Ah, nggak bisa kiri. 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 Jadi kiri. Kanan, Bang. Kanan. Kanan. Bener nih. Benar. Salah, salah. Gimana sih lu? Balik, lagi, balik, balik, balik. Salah, salah. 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 Ah, tadi ngomongnya. Mana nih? Kiri kanan. Kiri. Ya. Terus sih, terus. Oh gitu. Kanan nih sekarang. Bener nggak nih? Benar. Itu tawar banget tuh. Oh, ini. Mana? Terus kanan. Kanan lagi. Ah, ini mau jauh juga ini mah. Lu kata dekat. Lain. Mana nih? Ini. Nah, ntar nyampe sini dah, tuh. Dah, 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 dah. Ini. Dah, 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 dah. Kuat banget. Nih. Nih. Jatuh tuh, Bang. Udah kurang. Nih kita tambahin, kurang. Apa lagi? Kayak anak kecil aja lo. Itu bukan masalah kurang. Kenapa? Gua nggak tahu pulangnya. Lah, lah kan sekarang mau pakai ituan HP. Juga bisa. HP gua lowbat. Lu anterin gua lagi yuk, sono yuk. Lah usah, bagaimana sih? Ya orang udah lagi perlu sama saudara gua balik lagi. Gua untuk pulang sama siapa? Gua nggak tahu jalan masalahnya. Itu mah bukan urusan gua, bahkan gua udah bayar. Ya lu gua bayar nih sekarang naik gua. Kata gogah. Ah, gua pulangnya di mana? Gua untuk keder nih. Ya udah berdoa aja, berdoa. Bang, gua kemana bang? Gua mau pulang. Naik, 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 naik motor, naik motor. Ada dia nih ya. Hah? Gua buru-buru nih. Iya bang, iya bang, iya bang. Ayo naik sama saya. Enggak, Eh, saya belum PCR. tuh, tapi gue udah vaksin berkali-kali saya. Hah? Udah vaksin berkali-kali. Bener nih. Ayo saya anterin pulang. Saya apa sih itu anterin saya? Gini dah, abang yang saya anterin. Ntar? Ya, naik abang ke motor saya. Oh gitu. Dan saya bayar dah abang. Hijau. Nih, Ah, ya. Eh, masih gua kalah akal. Eh, Bikin tahu lampun tiba. Tiba.